poblachtánach a bhí amara nó Mollie Gill. Trína Súile siúd feicimíd an léach a bhí inte ar an barc imirthe agus í cho chumasach céanna a gcúrsaí polaitíochta agus cultartha. Ach be le clódóireacht a cha Mollie fórmhar a saol libre, I downta de fuaircha W.B. Yeats, Lily agus Lolly. Dúilteag mara nó Mollie Gill siúil sí sráid na Átha gan na cumáin a bheith filte a bap ar dain. Cén fá seo? Bhí an sort of bheas an ag an óm, óna díine so le bheas héin mar díine rátacha gur maná óg neamhgnéasach a dúirt siad. Na chalíní a bhí ag immart Camógaíochta. Rud ag an có fiáin agus cruálach é sin. Níor heasa gotha ár de haringtartha hain, cé gur dhheacair sin de bheanóg marise a bhí cho cumasach céanna ar an barc imirthe is a bhí las muide. Mar bhreathú ar a chuid saol Camógaíochta agus an tionachar a bhí aige ar sort an stair Camógaíochta na hÉireann, bhí si dochreide. Thosnig sí ag immart leis an clób na crócaig agus le ling na 90 hill si clú agus cáil mar imróir thar an gnách. Dar le túris goháin san Evening Herald in 1953, bhí si eisceocht dúil thar éon imróir eile mar cheannasaí, mar thosaí agus mar chosantóir, nuair ar scóráil si rá faointe ag Preas Cuala agus dulmhigh si an taon chúl amháin a fuarthas a gluthe a gcuine coláis na hallscoile Corcaig. Bhí si na réitóir chomh, agus a bhí an 1933 bhí si na captéin ar Iarrain Preas Cuala a bhuaigh ar ghailibh ag créamh na hÉireann don chiad chomórtas Camógaíochta a imríoch in éiring. Bhí si 12 bliain d'aois. Bhí Mollie Gill chomh-héifeachta céanna lasmod an parc imirthe. Tábhacht mar uachtaránaí ar chualacht lúchleas na man sa bhí an 1953. Ról a chunig si ar feadh 8 mbliana déag. Tá sí fós ar an té a cha an seall is fuidir mar uachtarán ar an gcumann Camógaíochta. Agus bhí níos mó fós a buint le Mollie Gill. Bhí cáil ar chumas na healaíine agus sa polaitíocht. Cuireadh sa phríosúin le ling an Chogadh cathartha, toisc nuachtán poblachtánach a bheith na Seoladh. Chuir sí spéis a glúiseacht abheochan na Celtach agus gannaí ach 7 mbliana déag d'aois. Rugach Mollie Gill ar an carúlás fiche de bhí Martha 89 hain. Duine de 7 páiste ag gcúrsaí brog James Gill agus a bhean Jane. Bhí postig de fuór níos sinne le Mollie Jane leis an ggóir Chumann Camógaíochta dún Emer Industries a bhainnig Elizabeth agus Lily Yates in éanach le Evelyn Gleeson. Nuair a fósaid fuór Mollie an post mar chlódóir cúnta. gCarad in éig sin dág Elizabeth agus Lily Yates chun cúla presa bhanú, agus dimig Mollie in na daanta ag obair mar chló choradóir leis an ggólach chlódóireachta buineann a dhéirigh a speisialta ar héithir ó údar airneacha a ailsiú. Is an son a casach na parsaí móra goléir arthe a bhí páirteach san ahrú cultartha agus polaitíú le bhí a tarlú ag tús na fiú íse. Bhí fuaireann maná ar fad an, agus bhí gnó maithacop, gnó tábhacht acop, agus bhí Mollie an thar na blianta. Bhí si an mar príomhsocrathóir cló, so bhí si lárnach sa chomhlacht, agus is sampla eile, ó thaobh an éifeachtach, an cumas, persanta, an crógacht, an ceannasaíocht a bhí ag Mollie Gill. Heolna de fuaircha Yates Mollie go scoil líana. D'eagraigh siad rangan na Gaeilgeide agus bevinicí a dul go áhacla na manistrach. Ghlach si an legan Gaeilge dá hanimirtha hain, mára ní Gille. Agus chlúis si inis sa circail céanna le W.B. Yeats agus Maud Gáin an té a bhainnig eagraíoch náisiúnta na man iníana na hÉireann. Chláirigh mára mar bhall leis an eagraíoch sin agus dairigh si níos polaitíola ná riamh. An 1950 de hiúil si mar bhall de bhór Camógaíochta Preas Cuala agus sucra díormudaí í runna bháin rasa. Bhí si an nuair a tháinig Pádraig Mac Piaras in aice le uaigh ó Donovan Rasa agus nuair a thosaigh sé ag caint. Chúla si na focail cáil uail sin Ireland unfree will never be at peace. An a focail sin ag macala agus ag athrá thar an céad bhliain ina dhé sin, in dhé an lá, fear tábhacht sin, agus de cúla Mollie
na focail sin ó an fíorsach. Bhí sí in na bail den Irish Republican Prisoners Dependence Fund ar rinne airige do cháile ar heilig na líine a bhí sa bhreasúin. Bhí sí ar an guiste feidhmiúchánacha níos déanaí agus brunach bann orthe dá páirt a gogan na saoirse. Lelíonn Chogadh na gCarad, bhí sí glan a gcuine an chónartha Angla éirneacha, an gabhachaí dá bhar, ach díreach toisc raibh nuachtán in na Seoladh a bhí aitheanta mar ábhar bolscaireachta. An 1923 chaisí cúpla mí faoi chineál a brisún Cilmhaoinig ina raibh na cníolacha go hangis. Níor chuir sé seo isteach rómhór orthe. Dimmer sí cluichí cóir le cusa bord agus líorthódaí a cheol cara isteach chuce in Mart. Lena chiad bhuile, cheol sí níorthód amach ar fallaí in bhreasúin go páirc an aici lábha. Bhí sí cóchtach go gcónaí ag an gluthe céanna. Níor iadaigh a sealsa bhreasúin i misneach an éachair. Duil sí ar a post mar phríomh clóphreas le clóphreas agus íar an duine a danis an ghnó níos sian na éon bhail fórna eile agus níos siafiú ná na bunathirí chuúla féin. Bhí an Camógaíocht, bhí an gcúrsaí polaitíochta, bhí gcúrsaí cultúra agus gcúrsaí cló. Bheadh tú an ceanna bhána fioch amach agus tá éireacht fágathe tar éis saol Mollie Gill, ag bhí sí an a bheith éifeachtach trasna na taobhanna sin ar fad agus tá sé sin fíor himúil agus is dói ba córdúin a bheith I bhfad níos mó inúil faoi scéal Mollie Gill agus an tUachtarán, an fíor tUachtarán a há aici ar saol cultúr na hÉireann. Bhain Mollie an irid sin amach sa saol idir a héachta spórt agus faideóireachta agus a chuid ibre ar bhaithe leis an gcultúr Gaelach. Dá bhrí sin, tá sí ar ghuine de na mná is sunta saoi is stair na hÉireann.